Öksürük aslında vücudumuzun bilinenin aksine çeşitli bakteri, virüs ve alerjenlere verdiği bir savunma cevabıdır, refleks bir cevaptır. Ve bizlerin de en çok çocuk polikliniğine hastalarımızın başvuru nedenleri arasında bulunmaktadır. Çünkü hem ailenin hem çocuğun yaşam kalitesini yüksek derecede bozmakta, uyku sorunları yaratmakta, dolayısıyla çocukların okul başarısını düşürmekte. Yani hem sosyal açıdan hem de fiziksel açıdan aileyi de çocuğu da zorlayan şikayetler arasında yer almaktadır.